Y gwasanaeth dod o hyd i swydd. Creu rhybudd e-bost. I greu rhybudd e-bost ar wefan dod o hyd i swydd, cliciwch ar y ddolen Mewngofnodi ar frig y dudalen. Rhowch eich e-bost a'ch cyfrinair, yna cliciwch ar y botwm Mewngofnodi. Bydd tudalen trosolwg eich cyfrif Ceisiwr Gwaith, nawr yn ymddangos ar y sgrin. Cliciwch ar yr opsiwn Chwilio am swyddi. Ar y dudalen hon, gallwch chwilio am swyddi. Cliciwch ar y botwm Creu rhybudd e-bost i gael rhybuddion e-bost parhaus, yn ddyddiol neu'n wythnosol, yn dibynnu ar osodiadau eich cyfrif. Mae'r gwasanaeth dod o hyd i swydd ar gael yn findajob.dwp.gov.uk ar gyfer swyddi llawn amser neu ran-amser yng Nghymru, Lloegr a'r Alban.